No i wtedy patrzę, a tam na przykład gdzieś tam w boczku jakiś jeden kolega z drugim stoją sobie i tak wiecie, nie? Tak oni niby są zajęci, nie? Ale oni są tak zajęci, że cały czas tak sobie zerkają i patrzą, nie? Tego nigdy nie widzę. Skupieni. A później mówi, no, było obserwowane. Było, tam widziałem, lampy się świeciły. Natomiast gdzieś mała lampka w głowie się zapala, nie? No bo jednak jest zawsze, patrzą się na moją kobietę, nie? Odcinek drugi, kawy z Feniksami. Ting. Temat zazdrości. Temat mi obcy. Skąd się wziął pomysł w ogóle tematu zazdrości? I dlaczego akurat ten temat? No bo generalnie życie dzisiaj się toczy w większej części w mediach społecznościowych. Tam prezentujemy siebie, nasze sylwetki. No na pewno obserwujemy wiele osób, które nam się podobają bardziej lub mniej. I wtedy pojawia się problem zazdrości. No to tak ogólnie, bo tu wydaje mi się, że trzeba by się temu głębiej przyjrzeć, bo to jest niezwiązane tylko i wyłącznie z mediami społecznościowymi moim zdaniem. Wydaje mi się, że zacznijmy może od tego, że jak to mówi takie stare powiedzenie, nie ma prawdziwej miłości bez odrobiny zazdrości. To prawda. Czyli jakby ta zazdrość taka umiarkowana nie jest, uważam, niczym złym, tylko daje nam pewien sygnał, że ta druga strona gdzieś jednak zależy i tej drugiej stronie na nas. Nie jesteśmy jej obojętni całkowicie, tak? Natomiast problemem zaczyna być zazdrość w momencie, kiedy ta zazdrość zaczyna być taka chorobliwa. Czyli taka, która zaczyna wpływać już bezpośrednio na nasze życie, na komfort tego życia, na funkcjonowanie i tak dalej. No ale sport dzisiaj taki jakim jest kulturystyka, fitness, wszystko wokół tego, co się kręci, te media właśnie społecznościowe, o których powiedzieliśmy, potrafią to mocno rozdmuchiwać na pokaz i, że tak powiem, atakują nasz mózg obrazami, które niekoniecznie zawsze są prawdziwe, ale mogą wywoływać w jakimś stopniu zazdrość, tak? Jeżeli na przykład, nie wiem, jest związek i facet ogląda bez przerwy zdjęcia jakichś tam zawodniczek, modelek, nie wiem, fitnessek i tak dalej, a na przykład jego żona czy dziewczyna, partnerka nie jest jakoś super związana z tym wszystkim. Wyobraźmy sobie jakąś abstrakcyjną sytuację. Jest facet, który chodzi na siłownię na co dzień, lubi sobie trenować, nie jest kulturystą, ale 5 razy w tygodniu chodzi na siłownię. Żyje, powiedzmy, zdrowo i tak dalej, dba o wiele rzeczy, o aspektów, niekoniecznie startuje w zawodach. A partnerkę, żonę, dziewczynę ma, która no dobra, powiedzmy, że chodzi sobie 2 razy w tygodniu na zajęcia fitness, tak? Ale nie jest tak wkręcona w to wszystko jak on, nie imponują jej niektóre rzeczy, które jemu imponują, dogadują się, wszystko jest teoretycznie no ale ona widzi, że jednak że on ogląda te profile, że mu się podobają takie zdjęcia takich dziewczyn i tak dalej. Czy to ma prawo wywoływać w niej zazdrość? Wydaje mi się, że tak. To ma prawo wywołać w niej zazdrość pod warunkiem, że ona czuje się gorsza i nie ma poczucia własnej wysokiej wartości. Bo jeżeli ona ma poczucie własnej wysokiej wartości, to nie będzie się czuła zagrożona. To jest podstawa. Kobieta, która nie ma poczucia wysokiej wartości, zawsze będzie czuła się zagrożona przez osoby jej zdaniem ładniej wyglądające. Tak? I na przykład z mojego punktu widzenia, gdybym to ja była na jej miejscu, czyli nie trenuję, jestem jakąś tam, powiedzmy, księgową, siedzę, przeglądam rachunki, siedzę przy komputerze 10 godzin dziennie. Mój mąż ma zupełnie inny charakter pracy, dba o siebie, po pracy jedzie zawsze na siłownię, wraca, opowiada, jak było fajnie i tak dalej. Widzę gdzieś tam na przykład na jego story urywki, że wokół niego gdzieś tam ćwiczą ładne, zadbane kobiety i daje mi to do myślenia, co on faktycznie robi na tej siłowni, czy go podrywają, czy on podrywa
i czy faktycznie zawsze jest tak dłużej w pracy, jeżeli się spóźnia, jeżeli mówi, że na przykład dłużej będzie, czy może kogoś pozna, a jeżeli nie teraz, czy może za jakiś czas się to zdarzy. Czy też dostaję od niego sygnały, że faktycznie przestaje się on mną interesować. Bo jeżeli mój partner nagle przestaje się mną interesować, jestem mu totalnie obojętna, nie uprawiamy seksu lub rzadziej, nie prawi mi komplementów, no to wtedy daje mi to sygnał, że coś jest nie tak i mam prawo być zazdrosna. Wtedy tak. No dobra. To wtedy rozwiązaniem takiej sytuacji oczywiście no trzeba porozmawiać, trzeba usiąść, wyjaśnić sobie jakieś tam rzeczy. I teraz pytanie, czy to jest kwestia, że taka kobieta powinna dowartościować się w jakiś sposób? Teraz, czy to jest rozwiązanie z tego tytułu, Znaczy tak, z tej sytuacji? Czy raczej powinna powiedzieć jasno, słuchaj, albo ty zmienisz swoje nastawienie, bo mi się nie podoba to wszystko, nie wiem, nie podoba mi się to, że nie wiem, tobie podobają się takie kobiety, na przykład? Nie, w tym kierunku na pewno nie wolno. No to na niego to też może Bo nie wolno zadziałać. go ograniczać, tak? No bo jeżeli jej się coś nie podoba, to co robi jej partner, ona może zwrócić mu na to uwagę, porozmawiać z nim po prostu szczerze. Podstawa, no to szczerość, tak? Ale jeżeli jej to faktycznie przeszkadza i widzi, że jest zazdrosna o lepiej wyglądające kobiety, bo zazdrość się nie pojawi wtedy, kiedy ona będzie miała wysokie poczucie wartości. Wtedy się zazdrość nie pojawi. Wtedy się ona nie będzie w ogóle na tym zastanawiała i nie będzie jej to przeszkadzało. Ale jeżeli ona ma niskie poczucie wartości, pojawi się zazdrość, no to wtedy ona musi sobie zadać pytanie. Albo będę zazdrosna i prędzej czy później ten związek się rozwali, bo ja będę mu non-stop robić wyrzuty sumienia, prawić morały, że nie będę chciała, żeby chodził, oglądał się i spotykał się z takimi ludźmi, a ja nic dalej ze swoim życiem nie zrobię. Albo pójdę z nim na ten trening, zacznę dbać o siebie. Zobaczę jak to jest. Może mi się spodoba, może razem będziemy robić treningi. Spróbować znaleźć właśnie rozwiązanie z tej sytuacji. Może zwrócę więcej uwagę jego na siebie. Dokładnie tak, bo nie zawsze jest problem w tej drugiej osobie. Jest to jakieś rozwiązanie. Trzeba czasami spojrzeć na siebie, co ja robię nie tak. Dlaczego ta osoba nie spędza tego czasu ze mną, tylko z kimś innym. Jeżeli czegoś nie lubię, dlaczego nie lubię? Ja nawet nigdy tego nie spróbowałam. Tak? Czego trzeba z góry założyć, że nie lubię chodzić na siłownię, skoro nigdy na niej nie byłam, tak? Jeżeli nie lubię treningu siłowego, takiego jak na przykład zawodnicy, tak, z ciężarami, no to pójdę sobie jakiś trening funkcjonalny na przykład zrobię. Inny, tak? Dużo jest innych możliwości treningu na siłowni, spędzania razem czasu. Także trzeba... Wydaje mi się, że zawsze wina może leżeć gdzieś tam po środku, jak to się mówi. Ciężko to jednoznacznie powiedzieć, gdzie kto bardziej jakby jest winny takiej sytuacji, a nie innej. Ale tak samo jak mówimy o tej sytuacji z kobietą, mężczyzną, tak samo może być na odwrót. Mężczyzna może być zazdrosny o to, że na przykład, jego dziewczyna, partnerka jest... jak to teraz się mówi, influencerką znaną, influencerką, prawda? I nie neguję tego. Jeżeli ktoś tak zarabia na życie, to jest super, jego praca. Natomiast wiąże się to z tym, że jednak afiszuje taka się osoba mocno w internecie, prawda? Często i gęsto są to zdjęcia z jakimś tam lekkim podtekstem, czy czasami jakimś zarysem lekko erotycznym mogą się zdarzać. Wiadomo jak to dzisiaj wygląda, tak? Nie mówię, że wszyscy tak robią, ale duży procent i kobiet, i mężczyzn, bo mężczyźni też potrafią uwodzicielskie zdjęcia wstawiać, mocno gdzieś tam akcentujące na kwestię seksapilu i swojego wyglądu. Więc jakby w obie strony to działa i tak samo mężczyzna może poczuć się gdzieś w pewnym momencie zagrożony, bo będzie widział, że taka osoba wzbudza zainteresowanie coraz większe, staje się popularna, coraz więcej ludzi gdzieś tam chce z nią nawiązać kontakt, wyjeżdżać zaczyna gdzieś. I to nawet nie musimy mówić o przykładach związanych z Instagramem czy social media, tylko chociażby
mężczyzna ma pracę domową, załóżmy, pracuje w domu, ma biuro w domu, a jego partnerka na przykład pracuje w jakiejś korporacji i Wyjazdy służbowe. ciągle wyjeżdża na wyjazdy służbowe, prawda? No i teraz jeżeli ktoś będzie bardzo zazdrosny, no to będzie dla niego to niezwykle trudne zaakceptowanie tej sytuacji, że na przykład co drugi weekend ta partnerka, ta żona, no wyjeżdża na 3 dni gdzieś tam, prawda, czy w Europę, czy w Polskę. No i co? No i zaraz głowa zaczyna wariować. No właśnie, nie? no ale to właśnie wtedy głowa wariuje, to powiedziałam wcześniej, kiedy mamy niski poziom wartości i jeżeli nie czujemy od drugiej osoby, że nam na niej zależy. I też wydaje mi się, że dużo zależy od tego, czy ta osoba kiedykolwiek dała nam Takie poczucie bezpieczeństwa. powód do tego, żebyśmy rzeczywiście jej na przykład nie ufali w jakiś sposób, nie? No bo też jest kwestia jakby zaufania, po prostu zaufania czystego. Okej, można być troszeczkę zazdrosnym, tak jak mówię, trochę zazdrości nie zaszkodzi, ale jeżeli mamy związek, który nigdy nie został nadszarpnięty przez, nie wiem, kłamstwo, oszustwo, jakieś zarzuty, nie wiem, cokolwiek, i jakby dwie strony wobec siebie są fair, grają w otwarte karty i do tego jeszcze nigdy nie dały sobie nawzajem powodu, żeby ta druga strona nie ufała, no to z drugiej strony dlaczego ja mam być tak chorobliwie zazdrosny o to, że na przykład on, nieważne, gdzieś wyjedzie, nie ma go kilka dni, a ja zachodzę w głowę, o Boże, co ona tam robi? Z kim ona tam jest? A czemu nie odbiera telefonu? A czemu nie odpisuje? I od razu mi się jakieś chore pomysły rodzą do głowy, ale z drugiej strony, kurde, no przecież ona nigdy nie dała mi odczuć, nie dała mi powodu, żebym jej nie ufał. Więc to też trzeba sobie zadać to pytanie. Tak. Bo co innego jeszcze, jeżeli ktoś rzeczywiście kiedyś nas oszukał, okłamał i tak dalej. Mamy podstawy do tego, żeby mu nie wierzyć w tak ważnej kwestii. Żeby być zazdrosnym. Żeby być wtedy zazdrosnym. Więc czasami trzeba sobie samemu zadać pytanie, czy ja rzeczywiście mam powody, żeby być zazdrosnym. Bo to, że ktoś, nie wiem, wzbudza zainteresowanie, jest atrakcyjny na przykład, to z jednej strony ja zawsze sobie tak myślałem, że no kurde, fajnie, że mam kogoś, kto jest atrakcyjny w oczach innych, a ta osoba jednak jest ze mną, tak? A więc podnosiło to tak naprawdę moje poczucie własnej wartości, jeżeli dobrze się nad tym zastanowiłem, bo czułem się Inni przez to... ci zazdrościli, to, że ty akurat masz Tak, ja może nigdy nie odczuwałem tej zazdrości jakoś bezpośrednio od kogoś, ale jakby czułem sam w sobie, że okej, jestem z kobietą, która jest atrakcyjna. I Nadal? to powinnaś tak zrobić. No. I jestem z kobietą, która jest atrakcyjna. Poczekaj, nagrajmy kiedyś no. filmik YouTube'a rano w piżamach, tak bez makijażu, w potarganych kłakach. Tak, no to wszyscy tak mówią. Ale bo nie dokończę. I w oczach innych ta osoba jest atrakcyjna, a więc dlaczego ja mam z tego tytułu, nie wiem, cierpieć, mieć problemy, pomimo wyrzuty? tego, że ty wiesz, bo umówmy się, ja na początku, jak zaczynałem z Instagrama, w ogóle nie chciałam mieć konta na Instagramie w 2016 roku, bo dopiero założyłam, czy w 2015. Jakoś tak. Prowadzenie Instagrama to po prostu była dla mnie czarna magia i nie lubiłam tego robić, no ale trzeba było po prostu te social media jakoś budować i prowadzić. No i wtedy na początku dużo też mężczyzn, chłopaków w różnym wieku, różnej narodowości, różnej nacji przysyłało mi zdjęcia czy swoje klaty. No nie wnikajmy za głęboko w to. innych części ciała. Tak. I generalnie ja nigdy nie miałam oporów, ja po prostu zawsze to wyśmiewałam i zawsze po prostu pokazywałam to Norbertowi, czy te treści wiadomości. Ja nigdy przed Norbertem nie miałam żadnych tajemnic. Czy jak ktoś mnie zaczepiał na ulicy, podchodził, podrywał, no to ja pierwsze co, przychodziłam do domu i mówię, wiesz co, miałam podryw. A on, dawaj, opowiadaj. On po prostu był tak pewny, że się nigdy na to nie złapie. On jest tak pewny mojej miłości, mojej szczerości. Znaczy przede wszystkim polega to, tak jak już powiedziałem, na tym, że nie dawaliśmy sobie nigdy powodów, żeby było inaczej.
To jest jakby podstawa, to jest ten taki To raz i dwa. poziom podstawowy. Nie? Cały czas, bo jesteśmy już ze sobą 8 lat, dajemy sobie takie poczucie bezpieczeństwa i tego, że nam na sobie zależy. No to jest też Niezmiennie. ważne, że mimo upływu, wiadomo, czasu, są przecież pary, które są ze sobą dużo więcej lat niż my i są nadal szczęśliwe w związku. Pomimo upływu tego czasu i mimo tego, że mówi się, że w pewnym momencie przychodzi pewna rutyna, pewne przyzwyczajenie i tak dalej, jakby ważne jest, żeby pamiętać o tym, wydaje mi się, że mimo wszystko trzeba w jakiś sposób pielęgnować ten związek. I na poziomie takim mentalnym, tak jak Ewelina mówi, dawanie tego poczucia bezpieczeństwa, stabilizacji jakiejś i tak dalej, ale też na tym poziomie takim stricte, jak to powiedzieć, seksualnym też, nie? Czyli jednak pokazać, że nadal mi się podobasz, tak? Nadal jesteś dla mnie atrakcyjna. I odwrotnie, tak? I w drugą stronę. Że wtedy my osobiście czujemy, że z nami nie jest nic złego, nic się nie dzieje. Nadal, nie wiem, wzbudzam podobne emocje w mojej partnerce, które wzbudzałem kiedyś tam. I to jest też ważne, aby to pielęgnować. Jeżeli oczywiście nam na drugiej stronie zależy i chcemy kontynuować związek, bo jeżeli stwierdzamy w pewnym momencie, no wiele osób tak ma, że dawno przestało im na sobie zależeć, a mimo to siedzą i brną w ten związek. Bo jest po prostu To jest albo niestety- dzieci, albo bo jest przyzwyczajenie, bo jest tak bezpiecznie. To jest trudne. To jest, oczywiście nie możemy się wypowiadać tutaj na każdy temat, bo no nie mamy na przykład dzieci, tak? Więc nie wiem, co by było, gdybym był w jakiejś tam sytuacji, ale w naszej sytuacji też mieliśmy swoje, że tak powiem, przejścia w przeszłości, zanim poznaliśmy się z Eweliną i mieliśmy różne relacje, różne związki, bardziej udane, mniej udane. Popełniliśmy błędy różnego rodzaju i tak dalej, więc uczyliśmy się na Te tych błędy błędach. nas czegoś nauczyły i tak. pokazały nam, czego nie chcemy, w jakim związku, jakiego partnera nie chcemy. Tak. I pokazały też właśnie to, że mimo upływu tego czasu, jeżeli pasuje wam wszystko, mimo upływu czasu nadal czujecie się szczęśliwi, to tym bardziej pielęgnujcie to, tak? Czyli tym większą uwagę przykładajcie do tych drobiazgów, które przykładaliście na początku związku. W pierwszych latach, w pierwszych Kiedy miesiącach. były te motyle w brzuchu. Tak, bo w pewnym momencie każdy z was wie na pewno, te motyle znikają, tak? To jest naturalne. I wtedy wychodzi na jaw, co tak naprawdę jest, co tak naprawdę było. Czy tylko te motyle, a już później niestety nic, czy jednak zostaje coś więcej. Jeżeli zostaje coś więcej, to wtedy warto to pielęgnować. Rok po roku. I wtedy temat zazdrości tak naprawdę jest marginalny, to znaczy... To nie znaczy, że my wcale nie jesteśmy o siebie zazdrosni, bo bywają sytuacje, tak. kiedy jesteśmy o siebie, pomimo tego, że jesteśmy ze sobą już tyle lat, sprawdziliśmy się na wielu płaszczyznach. Na początku, nie ukrywam, byłam bardziej zazdrosna o ciebie. Mam takich parę sytuacji, pamiętam z początku naszej znajomości, No, kiedy jeszcze tak nie bardzo oficjalnie byliśmy razem, ale już coś tam iskrzyło między nami. no to tym bardziej pamiętam. było naturalne. wydaje mi się. Dokładnie tak. To nie znaczy, że po 8 latach nie jestem zazdrosna, ale tutaj... O, no musimy rozwinąć ten temat poza kamerami. No, czasami są sytuacje, kiedy tam bywam zazdrosna, kiedy na przykład gdzieś tam wyjdziemy sobie razem i widzę, że jakieś tam kobiety tak spoglądają na ciebie. Ja nie widzę tego, wiecie, nigdy tego nie widzę. No to wtedy ja zawsze jestem pięknie, atrakcyjnie ubrana, uczesana, wymalowana. Wstaję, cycek do góry, dupa do góry Jak na i scenie. idę swoim krokiem i panie po prostu robią głowę w dół. To jest właśnie to, poczucie własnej wartości. Pokazać tym kobietom, gdzie jest ich miejsce w szeregu. I że ten mężczyzna należy do was. A ty bywasz o mnie zazdrosny? Tak, oczywiście, że tak, ale ja nie jestem z tych, którzy starają się to pokazywać na każdym kroku na pewno. Staram się te takie momenty gdzieś tam raczej zachowywać dla siebie,
bo nie są to rzeczy, tak jak powiedziałem, które by żyć mi nie dawały, bo ufam Tobie, tak? I nigdy nie dałeś mi powodów do tego, żeby temu nie ufał. A więc w związku z tym to jest taka zazdrość, która mi samemu daje ten sygnał, że jakby ten związek nasz, ta relacja właśnie mimo upływu lat nadal jest w właściwym jakby miejscu, że nic się w tej kwestii nie zmieniło, że nie staje mi się nic obojętne i to jest dla mnie ważne, bo wierzcie mi, człowiek jest sam w stanie wywnioskować moment, w którym coś staje mu się obojętne. Mówi się, że chwilą takiego prawdziwego szczęścia w życiu jest moment, w którym zdamy sobie sprawę z tego, że obojętne kompletnie jest nam to, co myślą o nas inni. Prawda? Jak jesteśmy młodzi, bardzo młodzi, mamy naście lat, 20 parę lat, bardzo dużo zazwyczaj ludzie przejmują się tym, co mówią inni, co myślą inni. Bardzo mocno jesteśmy podatni na wpływ otoczenia i na zachowania tych ludzi. Ale to jest w ogóle temat na inne... A w pewnym momencie przestaje nam to przeszkadzać. I tak samo jest, wydaje mi się, z zazdrością, że w pewnym momencie ta zazdrość dojrzewa. I jak ja jestem w tej chwili zazdrosny, to jestem, ale to jest taka zazdrość dojrzała. Tak. I wiecie co jeszcze odnośnie tej historyjki takiej, której przed chwileczką opowiedziałam, że na przykład gdzieś tam widzę, że jakieś tam kobiety, pomimo tego, że Norbert jest ze mną, to gdzieś tam próbują go podrywać i ja wtedy sobie z Norbertem, bo my nie mamy przed sobą tajemnic, daję mu znak, masz branie i tak dalej. I wiecie, co wtedy zrobi mężczyzna, który was kocha, któremu na was zależy, dla którego się nie liczą inne kobiety? On pokaże tamtym kobietom, że on kocha was. Czyli podejdzie, przytuli, pocałuje. A jak ktoś nie kocha? A jak ktoś nie kocha, to od razu która, gdzie? No, idiota by tak zrobił. Idiota Znaczy, i ktoś, komu na was nie zależy. Chyba, Tak? że na żarty. A mężczyzna faktycznie... Chyba, że na żarty. A mężczyzna, który faktycznie, któremu na was zależy i z którym tworzycie wspaniały związek, okej, on się ucieszy, że faktycznie jest atrakcyjny i inne kobiety zwracają na niego uwagę, ale nie zrobi to na nim jakiegoś większego wrażenia. Znaczy ja wiem, żebym zareagował w ten sposób, że prawdopodobnie zaczął mi się śmiać. Potem prawdopodobnie bym właśnie może cię przytulił, albo coś pocałował, albo dał ci jakiś inny sygnał, ale później bym się zapytał, no to która? Wiem. No to która? Jestem ciekawy. Wiem, ja bym Więc nie miała to oporów, nie jest tak różowo i słodko, jak tutaj tak, powiedziałem. ale ja bym nie miała też oporów, żeby mu powiedzieć, która, tak? I wskazać mu te kobiety. To właśnie o to chodzi, o tym zrozumieniu. Tak? To jeszcze kończąc ten odcinek powiem, bo tak w sumie mnie zapytała, że nie odpowiedziałem dosłownie, kiedy jestem od ciebie, jeśli jestem od ciebie zazdrosny, to kiedy? To takie jedyne na tą chwilę, co mi przychodzi jak na szybko do głowy, to jest moment, czasami jesteśmy na siłowni, w tym samym momencie, prawda? Ewelina sobie gdzieś tam ćwiczy swój trening, ja sobie robię swój trening. I wiadomo, że jak to jest, no siłownia jest akurat nie jest jakaś super mała, więc z daleka czasami widać siebie nawzajem. Czasami widzimy siebie, tak? Czasami po prostu nie, bo ona jest zajęta. A ja na przykład mam przerwę między seriami i oprę się o maszynę i sobie patrzę, nie? I wtedy, patrzę, ona akurat robi jakieś tam martwe ciągi, albo jakiś tam kickback, czy coś w tym stylu. I wiecie, no przy martwym ciągu, no, załóżmy z sztangą, wiadomo, pozycja w trakcie jest taka, gdzie mocno biodra wypychamy do tyłu, skłaniamy się, pośladki są wyeksponowane, prawda? Albo na ławce rzymskiej podnoszenie tułowia, gdzie też pośladek jest wyeksponowany mocno dosyć i tak dalej. No i wtedy patrzę, a tam na przykład gdzieś tam w boczku jakiś jeden kolega z drugim stoją sobie i tak wiecie, nie? Tak oni niby są zajęci, nie? Ale oni są tak zajęci, że cały czas tak sobie zerkają i patrzą, nie? Tego nigdy nie widzę. Skupieni. No to ty jesteś zajęta treningiem. Wszyscy mi zawsze mówią, ja ci mówię cześć, a ty mnie w ogóle nie widzisz na To siłowni. inny temat, tak.
I ja sobie, wiecie, obserwuję i tak pod nosem się śmieję, a później mówi, no, było obserwowane, było, tam widziałem, lampy się świeciły. Ona też nigdy nic nie wie, o co chodzi, nie? A ja mówię, no tu jeden z drugim już obczajkę walili, nie? Ale to mi to nie w ogóle, wiecie, mówię to w takim kontekście bardzo wesołym i bardziej jako śmieszna anegdotka, natomiast nie jako jakiś prawdziwy powód do jakiejś tam zazdrości, takiej realnej, chorobliwej zazdrości, nie? Natomiast gdzieś mała lampka w głowie się zapala, nie? No bo jednak jest zawsze, patrzą się na moją kobietę, nie? Patrzą się na... Ona To jest znak, że dobrze ćwiczy, czy źle ćwiczy? Czy ma dobre pośladki, czy złe pośladki? Tak. Nie, ale wiesz co, przyszło mi jeszcze jedno pytanie dla ciebie na koniec. Ostatnio cię zaskoczyłam i teraz też cię, nie wiem, czy zaskoczę, czy nie. A odnośnie tego, co jeszcze tak na początku było, zakładamy, że masz pracę jaką masz, czyli trenujesz głównie kobiety, mężczyzn też, ale w większości kobiety. Kobiety wysyłają ci raporty, pokazują się, jedziesz z nimi na zawody, czasami sam z nimi jeździsz na zawody, śpicie w jednym apartamencie, oczywiście każdy ma swój osobny pokój, ale jesteście w jednym miejscu. Zdarzało się też kiedyś, że brązowiłeś kobiety, czyli były roznegliżowane. I teraz tak, ja jestem zawodniczką, ja często z tobą jeżdżę, ja to widzę na co dzień, żyję z tym. Znam te dziewczyny, uczestniczę w tym, jest to dla mnie normalne, bo jestem sportowcem. Nie ma to dla mnie żadnego z tym problemu, tak, że dziewczyny ci wysyłają swoje raporty w bieliźnie. Czy byłbyś z kobietą, która jest na przykład, ma inny charakter pracy, jest księgową, przepraszam, że się czepiam księgowych, a pierwsze co mi przychodzi do głowy, która żyje w zupełnie innym świecie, nie jeździ z tobą na zawody, no i która jest faktycznie zazdrosna o to, że ty jeździsz na te zawody z zawodniczkami, że je brązowisz, że oglądasz ich formę i że poświęcasz im tyle czasu odpowiadając im na pytania, typu na przykład mam problemy z wypróżnianiem, nie mam problemu z wypróżnianiem, mam okres, nie mam okresu, mam... wiem o co. Tak, różne problemy, tak? Czy byłbyś taką kobietą, która po prostu tego zupełnie nie akceptuje i robi ci problem za każdym razem, kiedy jedziesz na zawody, czy masz fajną, ładną zawodniczkę na przykład? Znaczy odpowiedź jest dosyć prosta, nie zdałoby to raczej na pewno egzaminu, to znaczy, ale są dwie opcje, albo taki związek po prostu się rozpada, albo ja bym musiał zmienić swoją pracę, charakter swojej pracy, gdybym, nie wiem, był takim typem człowieka, który jest w stanie, podjąć takie kroki, może, nie wiem, może są takie osoby, które by całkowicie zmieniły siebie, swój styl życia i swoją pracę, pasję, wszystko. Może ktoś taki jest, nie wiem. Ja nie potrafiłbym, zresztą byłem osobiście w takiej relacji, w takim związku, abstrahując od wszystkich innych pozytywów, które oczywiście były w tej relacji, no to właśnie ten kontekst był bardzo krzywdzący i to była rzecz krzywdząca zarówno dla mnie, i dla jak i drugiej strony. I to nie zdawało egzaminu. Obie strony cierpiały. Ja cierpiałem, bo nie mogłem robić tego, do czego czułem się gdzieś tam powołany, nazwijmy to, w czym czułem się dobry i w czym chciałem się rozwijać, a druga strona też, bo absolutnie tego nie potrafiła zaakceptować, nie potrafiła zrozumieć. I teraz z perspektywy czasu nie winię tego, że tak to wyglądało. Po prostu wiedziałem, że to nie było właściwe dobranie się dwóch ludzi, tak? I niestety czasami trzeba weryfikować te sprawy również na podstawie własnego zawodu i na podstawie tego, co robimy i czym się zajmujemy, bo to też ma wpływ na nas i na nasz związek, koniec końców. Dokładnie. Nie? Lepiej czasami być samemu niż w byle jakim związku. To też się zgadza. Może to przykre być z jednej strony, ale czasami lepiej dłużej pobyć, czasami samemu, może trochę dłużej poczekać, niż podejmować jakieś decyzje zbyt szybko, zbyt pochopnie i później żałować, albo męczyć właśnie się w jakiś tam stopniu, cierpieć też wpływać na to, że ta druga strona cierpi, więc wydaje mi się, że zazdrość, jak i wiele innych problemów jest do rozwiązania
jak najbardziej, jeżeli te dwie strony Są idealnie dobrane. są dobrze dobrane, Dobrze. może nie idealnie, Nie ale idealnie, dobrze dobrze. dobrane. I tak jak ty powiedziałaś, mają poczucie też własnej wartości i nie dają sobie powodów do tego, by sobie nie ufać. To jest, Dokładnie tak. wydaje mi się, że to jest podstawa. Zaufanie od zera, nie? Czyli zaczynamy z czystym kątem, ufamy sobie i pielęgnujmy to. I tym miłym akcentem Taki wniosek na koniec. Taki Dziękujemy Wam za wysłuchanie. Mamy nadzieję, że się podobało. i że my na to samo mówimy. Tak, no, tam bez kartki, słuchajcie, tu nie ma kartki żadnej. I co? I prosimy oczywiście o subskrypcję kanału, komentowanie, lajkowanie. Macie pomysły na kolejne nasze tematy przy kawie, to jak najbardziej podrzucajcie je. A jak chcecie pić z takich kubeczków jak my, feniksowych, Tak. odwiedzajcie nasz sklep I takich- fenixteam.pl. www.fenixteam.pl, dokładnie, tam jest również Zakładka sklep, akcesoria, nasze ciuchy. Niedługo wchodzi nowa linia ciuchów, bardziej już takich z myślą o wiosenno-letnim czasie. No i możecie oczywiście zapoznać się z ofertą współpracy z nami, jeżeli interesuje Was poprawa formy, starty w zawodach, czy po prostu lepszy wygląd, lepsze samopoczucie. I mamy też prośbę, aby nakręcić troszeczkę właśnie tą serię tych filmów. Jeżeli możecie, udostępnijcie u siebie, czy to na Facebooku, czy na Instagramie, link, żeby trafił do jak największej liczby odbiorców. Będziemy bardzo wdzięczni i do zobaczenia w kolejnej części wkrótce. Pa!